Hola gente bonita de YouTube, aquí una vez más mostrándoles lo bello de la naturaleza, mostrando estos bonitos senderos. Ya se me hizo un hábito andar aquí en estos lugares, cada vez que tengo tiempo vengo a darme una vuelta por acá. Así que de paso les muestro estos bonitos paisajes, bonito verde del campo. Así que espero les guste, encontrar personas que les guste este tipo de contenido y asimismo que se suscriban para que me motiven a seguir haciendo este tipo de cosas, aunque lo hago porque me gusta a mí, pero también espero que a alguien más le guste.